Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Yaudah, kita jaga di sini nih. Ini kita jagain apa di sini? Lah, lu kagak lihat tuh gede begitu. Kita jaga portal. Portal dijagain. Siapa yang mau bopong? Iya juga ya. Terus gimana nih kita selanjutnya? Ya udah, kita bagi tugas aja. Gue yang nanya, lu yang eksekusi, oke? Oke. A few moments later. Sepi ya? Iya ya. Ya, sabar aja dah. Lockdown. Kok ada bocah no? Coba periksa no. Tong, tong, dulu, tong, dulu. Tong, lu mau kemana? Saya mau lewat dong, rumah saya di sana. Oh, lu mau lewat, Tong, ya. Semprot dulu ya. Im, semprot. 86. Bocah bego. Bocah goblok buat lu. Bukan. Aduh, bukan itu, pakai disinfektan. Oh, iya. Setan. Bocah, ngapa ya? Bocah ngapa ya? Lah, au ngapa bocah? Ya, salam. Apa lagi? Pakai disinfektan itu semprotan. Ini? Iya. Oke, lu udah mandi, Tong? Belum. Belum, sip, mas kalian ya. Iya. Sip, beres. Udah. Ya, lewat. Lewat, Tong. Ya, Tong, dulu dah, Tong. Perasaan masker lu aneh, Tong. Ini mah bukannya dulu, Tong, gua buka dah. Ini mah BH ini. Iya, ini BH. Itu BH emak lu, Tong. Habisnya saya nggak punya masker, Bang.